Wrexham! Wrexham! Mae Wrexham ar y Croeso i mewn i'r gôl, ac ar ôl wythnos siomedig a tair gêm wedi colli yn ôl, pwy gwell i bod hefo ni heddiw i godyn calonau ni na nyrs stwd ei hun. So, nyrs iechyd meddwl plant a cynghorydd tre a person amryddawn iawn, wrth gwrs, ond mae yma heddiw i sôn i ddechrau am Dragons Chat, a fel da chi'n gweld o'i enw i ar y sgrin, ond hefyd, da ni wedi siarad chydig am Wrexham, wrth gwrs, gan yma ar ei mewn i'r gôl yda ni. Ond i ddechrau ffwrdd ta, Lowri, byddi di ddweud rhywbeth wrthyn ni am Dragon Chat? Na i. Diolch am gael fi yma. Dwi'n teimlo really honored i fod efo chi. So Dragon Chat, mae hwnna wedi bod yn mynd yn Wrexham ers 4 mlynedd wan. So grŵp iechyd meddwl i gefnogwyr Wrexham ydi o, fatha peer support group, dwi'n meddwl maen nhw'n galw hynna'n. Ac nath o gychwyn reit ar ddechrau Covid, so cyn i'r perchnogion newydd ddod a felly. Dyn o'r enw Steve Lloyd ar ei gychwyn o, mae Steve wedi gwneud lot o waith da efo cymuned cefnogwyr Wrexham. A jyst rwla i bobl cefnogwyr Wrexham gallu dod at ei gilydd a jyst rhannu rhywbeth yn gyffredin, really, sef bod yn cefnogi Wrexham, ond bod na elfen cyfrinachol iddo fo, elfen o fod yn rwla saff i gael siarad am iechyd meddwl. So mae wedi cael ei osod fel gêm pêl-droed, mae o'n 45 munud i gychwyn, lle da ni'n gallu siarad am yr elfen, sut wythnos mae bawb di gael, beth sy'n mynd i wneud wythnos nesaf well a bethau fel la. Ac wedyn, 45 munud o drafod unrhyw beth Wrexham. So mae o wastad yn neis, gorffan i ffwr yn trafod just bob dim i wneud efo'r gêm, really. So mae di tyfu lot yn y 4 mlynedd na, so mae'r dynion i gyd wastad yn cyfarfod ar nos Iau, ac wedyn ar ddydd Sadwrn cyn gêm, mae yna rhyw fath o meet-up am ta 1 o'r gloch. So mae yna yn y gorffennol di bod, chi'n gwybod, pobl oedd yn ymuno i gychwyn, ddim yn gallu gadael eu tai, chi'n gwybod, reit fatha, lot o bethau wedi digwydd i bywyd nhw, wrth gwrs, a Covid ar y pryd, ond erbyn hyn, yn season ticket holders ac yn cyfarfod y criw cyn mynd i gêm, a mae wedi trawsnewid i bywyd nhw, a wedyn da ni'n newydd gychwyn efo'r grŵp genod wan. So da ni'n cyfarfod ar nos Lun, so mae o'n mynd o nerth i nerth, ynddi? A be mae rhywun angen neud i ymuno efo'r grŵp? Dim byd o gwbl, sy'n angen bwcio fewn am byd. Bob wythnos mae wefan Wrexham yn dueddol o rannu y link Zoom. Mae o'r un link bob wythnos, felly 8 o'r gloch di'n genod ar nos Lun, a dwi'n meddwl 7 o'r gloch di'n hogia ar nos Iau. So mae rhywun gallu just clicio ar y Zoom ac ymuno. Da ni'n croesawu unrhyw un. A mae o'n od, mae'n just bobl dros y byd i gyd yna. Mae o fatha, mae'n anhygol, chi'n gwybod, o feddwl bod o wedi cychwyn cyn y takeover. Ac ella na ryw 7 o hogia o ardal Wrexham yn dod i gychwyn, a rwan mae gennych chi rei o Zeland Newydd, a mae rhyw 2 o'r gloch bore iddyn nhw, a rei o America, so mae'n rili anhygol, ynddi. Mae o'n braf, mae pawb jyst yn hapus i gael trafod bob ddim i wneud efo Wrexham ar y diwedd, a mae'n rili neis, da. Ynddi. Ac oedd ti dweud bod chi wedi dechrau efo rei sesiwn arbennig yr merched yn y mis diwetha, a sut mae rhain i mynd? Yndi, gret. Mae yna llwyth o bobl yn ymuno, so mae o'n rili neis, a mae o fatha rhywbeth rili gymdeithasol, a mae o'n neis bod na rhywun yn gofyn sut wyt ti, math o beth. Bod na elfen o rhywun cael... Chos un o'r pethau sy'n anodd efo pêl-droed ydy, llwch chi fod yn gweld rhywun o wythnos i wythnos, siarad bob wythnos, ond ddim yn aml mae rhywun eisiau fatha dweud, dwi'n cael wythnos drwg neu be bynnag. So mae o'n neis bod o'n spes lle mae yna ddisgwyl i rhywun rhannu sut i wneud, a wnedig yr 2 wythnos dwytha efo results Wrexham, dim ond mae o dim ond braf i gael siarad. Ond yndi, so mae'n mynd yn rili da, chwarae teg, so gwych. A wrth gwrs, ti'n lais cyfarwydd ar y marc yn siarad am Wrexham, a dwi wedi gweld ti ers blynyddoedd cyn gemen y cair ras a pethau felly. Ond da ni'n mynd i ofyn cwbl o gwestiynau i ti am pam Wrexham. Felly dwi'n meddwl mae Ifor yn mynd i ddechrau.
Sut wyt ti wedi dod... Haia gyda'r llaw. Sut wyt ti wedi dod Aiwan. yn ffan Wrexham? Ydy o'n rhywbeth teuluol neu rhywbeth ti wedi jyst i dechrau ben dy hun? Neu beth ydy'r hanes yma? Na, hollol teuluol oedd o gyda fi. So, oedd dad yn ddyn neu hogyn o rhos ddu Wrecsam. Dim ond y ddiweddar gyda llaw, dwi wedi dall na'r rhos ddu oedd dad o. O'n i'n meddwl bod o rhos Llannych Grigog. So, oedd nhw jyst yn galw o'r rhos o'n i'n meddwl, a jyst fan oedd o, ond erbyn dall, rhos ddu oedd dad o. Reit o'ch cae. Ia, yndi, so, ia, mae wedi tyfu fyny'n sŵn y cae bron iawn, fatha, oedd na dim ond chydig o dau oedd rhwng y cae a lle oedd o'n byw lle. A wedyn, oedd o wedi tyfu fyny yn ffwtbol mad ac yn gwario i ddi Sadwrns yn ball boy yn Wrexham. A wedyn oedd o'n rili mwynhau chwarae pêl-droed, oedd o'n chwarae fatha gol geidwad. Dwi'n meddwl bod o wedi cael gêm yn y cae ras, dwi'n yn gwybod y ffeithiau'n iawn, os oedd ei reserves neu be, ond oedd o rili yn caru bod yn chwarae ac yn gwylio Wrexham a felly. So, oedd o rili neis, a dwi'n meddwl bod yna lot o gefnogwyr Wrexham yn eitha tebyg, lle ti di mynd i wylio Wrexham yn ifanc a felly. A mae o jyst rhyw deimlad o perthyn di bod, a dwi'n meddwl ti'n gweld hynna lot rwan, mae lot o bobl i weld o dod yn ôl at Wrexham, ond mae'r teimlad o perthyn na di bod yna erioed, achos bod nhw di bod yn mynd i wylio Wrexham pan oedd nhw'n fach ella. Ond oedden ni'n teimlo rili ffodus yn cael mynd i wylio games, ddim yn aml iawn o gwbl, ond yn cael mynd weithiau, a oedd o jyst reit cool, achos dwi'n meddwl fel mewn lot o deuluodd, yn aml iawn, y mama sydd yn trefnu unrhyw ddiwrnod allan neu be bynnag, a mae'r tada yr un mor clueless a plant a be maen nhw'n neud yna neu be bynnag. Ond be oedd yn braf am mynd i wylio pêl-droed efo dad oedd, fel o'n i'n cyfarfod dad go iawn mewn ffordd, fatha dyna lle oedd o'n nabod y stiwardiad ac yn gweld hen gofleidion, ac oedd o'n rili neis dod i nabod dad fel yr ochr yna i dad, oedd lot mwy cool na'r dad arferol o'n i'n weld lle. Ac oedd o rwle rili braf i gael mynd, so oedd Ows a fi mrawdi wastad yn mynd. A wedyn di bod yn lwcus i gael cario ymlaen mynd wedyn, nes i dod i mynd i byw i Gaerdydd a cael cario ymlaen mynd bob un o hyn. A wedyn wan dwi byw nôl yn y gogledd, so cael mynd o hyn. So just real teimlad o berthyn i Wrexham, fel lot o bobl yn da, mae'n rhywbeth llith rwy'n ddim cweit. Egluro, ti'n di dewis y tîm bron, mae jyst i digwydd yn hollol naturiol, so reit, mae'n brafiach cefnogi Wrexham dyddiau yma na mae wedi bod ar rei o'r cyfnodau dyddiau. Wel, weithiau. Arol, o gen ti gwestiwn? Oes, so mae gen i gwestiwn i ti. Sut wyt ti ers blynyddoedd, Lowri? Hei, Arwel. Ti'n iawn. Dod i ar. O'n i mewn bedydd yn ddiweddar yn gwrando ar dy frawd yn rhoi anerchiad yn y capel dan thema Wrexham, a dyma rhywun yn nydge fi a dweud, mae'n neud hyn bob wsos. Rhyw PowerPoint gen fo'n capel, a mae'n rhoi ddigwyddiad yn Panditedur, Wrexham ydi bob dim. So, yn amlwg mae gen fo atgofion da, cofiadwy. Be di dy atgof mwyaf cofiadwy di? Ydy'n gêm, neu'n chwaraewr, neu'n foment, neu'n achlysur, sy'n sefyll allan yn y co i ti? Ia, gwestiwn da. Dwi wrth y modd fe yna. Dwi wrth y modd weithiau mynd i rand ar oen yn pregethu, a yn aml rhywbeth am Paul Mullin yn dod i fyny neu rhywbeth, a mae'n ei fi perthyn. Ond ia, dwi'n meddwl na un o'r co... Dwi'n ofnadwy am gofio be oedd y gema, be oedd y sgôr. Dwi'n ofnadwy. Dwi'n cofio mis yn ôl yn aml iawn, fatha bod fi rili mwynhau ar y bryd. Dwi'n cadw gwybodaeth o dda iawn, ond dwi'n meddwl na'r gêm FA Cup Middlesbrough sy'n rili aros yn y co gyda i, achos dwi'n meddwl o'n i bach yn hyn, dwi jyst yn cofio'r werf go iawn, a dwi'n cofio bod Alex Ferguson rwla yn y crowd, a dwi'n meddwl a dyna oedd yr oedran lle o'n i'n rili dall y gêm lot gwell a felly. So mae gen i rili atgofion braf o'r gêm yna, a jyst methu credu bod ni di ennill 2-1 ar y diwedd, jyst rili ddim yn disgwyl curo yr rownd yna o'r FA Cup. Ac jyst cofio beth rili gwirion bod o dat bob half-time. Dwi'n meddwl licio mynd i ffeindio bobl a siarad o bobl oeddon. Bob hanner amser oedd o'n mynd i brynu hot chocolate i ni fatha rhyw fath o treat. A dwi'n cofio nath ni gael 2 gol gynnar yn fuan ar ôl hanner amser. A dwi'n cofio jyst methu
codi i fatha celebratio pawb achos o'n i'n gafel na hot chocolate boiling ma, ond ia, jyst atgofio'n really braf o hynny. Ond dwi'n meddwl, na'r image sydd jyst yn complysu Wrecsam bron i fi, ydy just fatha'r cerdded am y cae ras dros y bont o gyfeiriad, beth o'ch chi'n galw ffona, o gyfeiriad fatha mynd am y turf math o beth. A just, mae yna rhywbeth really special am gweld pawb yn cerdded am y gêm. Sori, alla dwi'n swnio'n anhygoel o sad yn dweud hyn. Ond dwi'n meddwl gymaint weithiau nes i weld bobl, ia, dwi'n gwybod, just cof plentyn o deimlo mor excited yn cyd gerdded efo bobl. Wedyn, nes i fynd blwyddyn dwytha efo Caio y mab i wylio Wrecsam, ac am ryw reswm gwirion, nes i fynd ar y tren ffordd yna, nes i meddwl am yr faint o hooligans a teimlo peryg os yna wedi bod yn y station, ond cerdded fyny fanna hefo fo, a just meddwl, oh waw, dwi'n teimlo mor ffodus i fod dal yn cael profi hyn math o beth a'r buzz mae rwy'n yn teimlo ar y ffordd i'r gêm weithiau. So, ia, dwi'n meddwl na ryw atgofion felly. Ac yr gêm yn Gaerdydd, pan mae'n ennill yr LDV Cup, oedd hwnna'n special, achos o'n i'n byw yn Gaerdydd ar y pryd, a just caru dathlu. Ia, just fatha bod Wrecsam di ennill hwnna, da, ddim di disgwyl nhw ennill y gwbl. Ia, so ryw atgofion bach fel la. So i'n mynd on am hynna am hydod, sori, stopiwch fi. Ond ia, na, cwestiwn da, neis meddwl am hynna. Ie, Ben Foster 1.0 oedd hwnna, de. Ia, ngwashi, gychwyn efo ni fanna, do. Do, Y fan New Garter dwi'n cofio oedd o'n i ar un ffrind i Lowri ddod i allan hefo ni noson yna ar ôl ni ennill, ac oedd pawb fatha cylch o bobl Wrecsam yn canu, dwi'n mwyn cael beth o tiwn, fan New Garter, a Lowri'n ffrind i'n meddwl bod ni'n dweud, yeah, you've got it, ond ddim fo syniad beth i'w gater y feddwl na ddim byd, ond ia, joio fatha dathlu yn ganol Gaerdydd bod Wrecsam di wneud i. Wel, so ni gallu neud efo Wanu Gartre ar y funud, achos oedd o am ryw reswm wastad yn sgorio hat-tricks oddi cartre, doedd. A da ni fynd oedd yn gallu sgorio o gwbl oddi cartre. A fi'n gallu allal dibynnu arno fo, doedd, oedd o'n amazing. Oedd. A wedyn, wrth gwrs, un peth sydd wedi newid yn ddiweddar ydy mae tîm y merched wedi mynd o nerth i nerth. Wyt ti wedi bod yn mwynhau gwylio'r tîm wrth nhw fynd i fyny'r gyngrair? Do, dwi bendant yn cymryd diddordeb yn y peth. Dwi bendant yn cadw golwg allan am y sgwr, os ydi o ar sgorio, na'n aml wylio fo. Ond dwi'n hoples, dwi ddim yn cael dilyn nhw gymaint as o'n i'n hoffi. Ond dwi'n yn gwybod, mae mhlant i mewn rhyw stage bach prysur, a dwi'n teimlo reit ffodus i gael yr 2 awr bach o lonydd na weithiau i just gael dilyn tîm y hogia. Dwi'n teimlo fel bod o'n anodd adio fwy o amser i allu dilyn tîm arall, ond mae'n braf gweld beth sy'n mynd ymlaen yna. Ond mae'r genod i weld yn, ia, fel ti'n dweud, yn mynd o nerth i nerth, ond jyst efo'r fath ysbryd yna hefyd, ynde, fatha hollol cymuned Wrecsam go iawn tu ôl i nhw. A maen nhw'n hollol adlewyrchu hynny wrth y ffordd maen nhw'n chwarae, dydy, maen nhw mor angerddol. So na, dwi bendant mwynhau gweld nhw bod cyfle dwi'n gael. Ond mae'n braf gael nhw'n neud mor dda. Maen nhw wedi gwneud fatha Wrecsam y dynion tymor dwytha o ran di gallu mynd fyny lig a wneud yn wych eto. Chi gwybod, maen nhw efo potensial i fod yn ail neu trydydd. Mae'n anhygoel, chwarae teg. Yndi, mae wythnos eitha da hyd yn hyn i dîm y merched. Sut mae pethau'n mynd ar wel? Dwi'n meddwl bod ti'n mynd i wneud spy mission i gêm Abertawe Caerdydd. Dwi'n swnio fatha fan Abertawe, dwi'n mynd i watch nhw gymaint, ond dwi'n meddwl, be mae rhywun yn sylwi ydy maen nhw'n cael y canlyniadau yma, Rosie Hughes yn ôl, penwythnos dwytha ar ei gorau i weld yn cael 2 gol, ac yn bachu buddigoliaeth bwysig eto, a dim ond eisiau curo, a Abertawe'n slipio hefyd yn nhw'n methu curo Pontypridd, 1 gol yr 1, dwi'n meddwl oedd un o diwedd, felly dim ond i Wrecsam giro Met Caerdydd adre dydd Sul, mae'r gemau gyd am 5 o'r gloch, neu 4:45 yn o beth felly, nos Sul, pawb yn kick-off pawb ar yr un amser, a wedyn wrth gwrs Caerdydd a Abertawe, gêm fawr yn Nghaerdydd. Byddai yn sgawtio fanna yn croesi bysedd am fuddigoliaeth i Gaerdydd, fydd yn golygu
mae Wrexham fydd yn goffen yr ail safle, felly am dymor cynta yn yr uwch gyngrair y merched, a corffen uwch ben a Abertawe, mi fysa hwnna'n yn freuddwyd o dymor cynta ar lefel uchel i'r merched. Wel, gobeithio bod y ffrind i sydd yn capten Abertawe ddim yn gwrando ar y funud Na. ar fel neu fyddi di mewn trwbl. Ie. A da ni newydd gael chwaraewr newydd hefyd. Ifor, beth ti'n fel am hynny? Gret, dod y gwaed newydd i fewn. Dwi'n meddwl hynny'n gret. Dydy'r safon ddim cweit yna i heriau Caerdydd. Wedyn, dwi'n meddwl fydd rhaid dod y mwy o chwaraewyr i fewn. Mae'r chwaraewr newydd, dwi'n cofio henw i, mae gen i Liv dipyn o Fuller. brofiad. Liv Fuller, ia. Gen i lot o brofiad, di bod yn gwneud y Carfan Cymru, a dod nôl o ryw anaf cas, wedyn gobeithio fydd hi'n medru wneud cyfrianiad. So, ie, ymlaen. A wedyn, yn anffodus, bod ni wedi bod yn trio osgoi y foment, mae'n bryd i ni siarad am dim y dynion. Colli tair i un, dysadwn, a y trydydd gêm yn olynol i ni golli, a bob un gêm oedd i cartre. Ond da ni dal mewn safle eitha da yn y tabl. Be ddau ti feddwl o'r gêm dysadwn diwethaf, Lowri? Mae mor anodd siarad am y peth, mae mor anodd ffeindio pethau positif i ddeud ydy, ond dwi yn trio darbwyllo'n hyn bod ni ddim di arfer cael profiadau fel hyn ers hir iawn, felly mae'n andros arferol i tîmau fynd drwy gyfnodau fel hyn dydy. Ond jyst methu credu, pan fel oedd y gêm yn cychwyn, jyst mor gry oedd Salford yn syth. Ond mae safle nhw yn y dabl yn gamarweiniol dydy, fatha ma' nhw wedi dechrau cael run andros o dda yn ddiweddar, felly mi oedden nhw'n dîm cry yn dechrau, a pan oedd Wrexham yn mynd lawr 2 gôl o fewn 15 munud, o'n i jyst methu credu o, ond oedd Arthur di bod yn amazing, oedd wedi gwneud ambell i safiad yn ystod y cyfnod yna, so wedi gallu bod fwy na 2 gôl i lawr, ond jyst methu credu o. Ond pan mathan ni gael gôl yn ôl wedyn, o'n i'n meddwl bod yna obaith, ond oedd y cyfleon jyst ddim yn dod. Oedden ni weld i blino, oedden ni weld heb fflach unwaith eto. Dyna sy'n poeni rhywun am byd, ynda, bod na ddim llawer o fflach. Felly, gêm fflat arall i dimlo. Heb llawer o ddeallusrwydd o pam bod hynna'n digwydd. Ydy, dwi'n meddwl fod yn bwynt da, a ti wedi dweud bod Salford ar rediad da, a dwi'n meddwl, da ni wedi colli tair gêm yn olynol yn y gyngrau rwan oedd i cartre do, yn erbyn Cas Newydd, Walsall a Salford. A 3 tîm yn yr hanner gwylod, ond mae'r 3 tîm ar rediadau eitha da ac yn chwarae pêl-droed eitha da. Felly falle bod ni jyst wedi bod yn anlwcus, ond mi oedd yn gêm siomedig, oedd na ddim fflach. Oedden ni'n erbyn y gwynt hanner cyntaf, ac oedd o ddim mor gry yn yr ail hanner, felly falle bod ni'n anlwcus. Ond dwi'n yn gwybod, doedd na ddim llawer o siap, a da ni wedi bod yn newid yr amddiffyn yn do, oedd Hayden a Tynnu Cliff yn ôl, ond ddim cweit wedi wneud y job, ac oedd gen nhw Matt Smith boi anferth ar y blaen, ac oedden ni ddim yn edrych yn wych. Efo'r oeddet ti'n gwylio'r gêm efo fi, sut oedd y deimladau di wedyn? Wel, y fflat ydy'r gair, de. Dyna ddim byd. Dwi'n meddwl mae tîm arall yn gwybod sydd wedi chwarae yn erbyn ni. Maen nhw'n gwybod sydd wedi cael ni lawr. Os dyn nhw'n cael ni lawr ar yr esgyll, dyn ni'n creu dim byd. Da ni'n edrych fel bod ni ddyn yn bryn yn y canol. A just, wedyn mae Pennod mynd i lawr, maen nhw'n anobeithio, maen nhw'n taro'r peli hir yma, disgwyl i Mylun wneud gwirthiau. A rhaid ni wynebu'r peth, di o ddim yn chwaraewr oedd o, tymor dwytha, dwi'n meddwl bod pawb yn derbyn hynny rwan. A dwi'n gwybod, o'n i'n fflat iawn, bob tro dwi'n gadael dy dyd i Alun dwi'n fflat, ond o'n i'n fwy fflat nag arfer dysadwn. Wel, mae yna un ystadegyn diddorol iawn di dod i fyny hefyd, sef, tymor yma, y bendant, dydy Paul Mullin ddim wedi sgorio gôl mewn chwarae agored tra mae Sam Dolby ar y cae. Felly,
ma yna broblem gen i ni fan'na. Falle mae'r partneriaeth yn hytrach na'r unigolion, ond mae Mullin di sgorio lot mwy o gols pan mae Palmer ar y cae neu pan mae Fletcher ar y cae. So falle bod hwnna'n rhywbeth i ni ystyried. A mi oedd na ddau chwaraewr newydd yn dod. Doedd Jack Marriott a gafon ni Luke Bolton ar y cae hefyd. Wyt ti'n meddwl fod na well o beit o'n ni yn y dyfodol ar fel? Ond ie, just nodyn, hwn oedd y game mwy siomedig y tymor i fi. Just y rhwystredigaeth ne o Parky, just mae'n gwrthod newid unrhyw fath o beth yn dactegol. Ni'n amlwg ddim yn gallu chwarae fawr o bêl droed. Efo'r yn deud y peli hir yma, mae'n just yn embarrassing ar y degau, cyn lleed o greadigrwydd neu hynna'n gred gen rhai'r chwaraewr yma. Hyd yn Atynnu Cliff, gret ar bapur a bron yn braf gweld nhw nôl ar yr 11 cyntaf. Dyn nhw'n ffit na chdi, dyn nhw'n di chwarae ers wythnosau lawer, felly yn amlwg o'n nhw'n mynd i fod yn slo yn y cefn a unwaith mae chwaraewyr yn gweithio'n galed ac yn cymryd eu cyfleon, da ni yn edrych yn dîm arferol iawn oedd eu cartre. Yn amlwg oedd y Bolton a Marriott ddim wedi cael digon amser ar y cae i gael unrhyw fath o impact. Pan ath y drydydd gol i mewn, oedd hi drosodd yn dod o'n teimlo fe un o'r gemau ne. Da ni'n mynd i ddod nôl o 2 gol i 1 yn chwarae fel hyn. Felly, mae'r gemau nesaf, dipyn o'n oedd i cartre, yr garfon yn dechrau dod yn ôl i ffitrwydd o ran yr amddiffynwyr yma gan y blaen. Dwi'n panicio, bod y canlyniad yn siomedig, fel ti'n dweud, da ni mewn lle addawol yn yr gyngrair, cwpl o dimoedd tu ar gwylodion yn dod i fyny, felly fysa 2 fuddugoliaeth ar y trot yn newid ein hwyliau ni, dwi'n siŵr. Fysa, dwi'n meddwl mae o'n... Da ni wedi colli Tom O'Connor yn do, achos mae o just yn bwyllog yn y cefn. Mae o'n cadw meddiant a mae o'n dechrau chwarae trwy'r llinelli. Dwi'n meddwl hefo'r rhai oedd gennym ni, oedden ni'n dieddol o daro'r pêl yn hir. A falle bod yna achos dros chwarae O'Connor a Evans yn y cefn, as oedden ni'n chwarae'n dda adeg hynny, achos oedden ni jyst yn chwarae efo gwell meddiant. So, felly, mae yna opsiynau gennym ni, ond dyda ni ddim wedi mynd am lot o amrywiaeth yn y gemau diwetha, a mae o'n rhwystredig weithiau, achos diffiniad gwallgofrwydd ydi gwneud yr un peth a disgwyl canlyniad gwahanol bob tro, de. Felly, oedd o chydig bach yn siomedig, a wedyn, efo'r beth sy'n mynd i ddweud? Wel, beth ti'n dweud, really, efo Parky, y rheswm wedi colli jobs mewn llefydd eraill, ydy am bod yn peidio newid y system. Dwi'n meddwl bod nhw'n sticio at y system drwy'r adeg a yn diwedd mae'r reolwyr neu mae'r caderyddion yn cael llon bol a mae'n colli job a jyst ofn ydw i bod hanes yn ailadrodd ei hun. Dwi'n mynd happy clappy am unwaith yno. O'n i ar fi dweud mae'r happy clapper yn drist iawn, ond mae yna newyddion da iawn, sef, da ni chwarae adre dy Sadwrn, lle mae gennym ni un o'r recordiau gorau yn y wlad, ac yn y 4 cyngred proffesiynol. Felly, Bradford sydd ddim yn chwarae'n wych ar y funud, a chwaraewyr yn dechrau dod yn ôl. Wyt ti'n teimlo'n hyderus am ddydd Sadwrn, Lowri? Na, do. Mae gen i ofn bod ni'n rhoi y pwyslais i gyd ar ôl i cartre, a ni fel cefnogwyr, de. Gen i wirioneddol ofn, dwi'n meddwl bod ni'n mynd i gael geman erbyn Notts County a Bradford adra, a bod yr un un heriau mynd i fod yna. Ond siawns fydda ni'n gallu... mae hwnna'n mynd i fod wedi bod yn sioc wan y 3 gêm dwytha yna. So ni'n feddwl bod o ella yn mynd i fod yn gyfle i ni sylweddoli mae'n bach rhaid i ni drio pethau gwahanol. O'n i'n sidro os oedd gan bod y ffenestr trosglwyddiadau yn gorffan wythnos dwytha, o'n i'n sidro os oedd dipyn o'r chwaraewyr reit nerfus, achos oedd chwaraewr yn ddiweddar wedi cael 2 gêm wael, neu hyd yn oed anaf, weithiau maen nhw wedi colli i'w lle yn yr 11 cyntaf. A dwi'n meddwl bron oedden nhw ddim yn defnyddio i'w natur
chwod, i talent i allu newid gêm i fynd efo be oedd angen yn y gêm, achos bod nhw gymaint yn trio dilyn be mae Parky'n dweud, maen nhw'n sticio i'r fformat yn llwyr, bod nhw'n gweld bod o'n gweithio dim mwy. So dwi'n gobeithio fo'r ffenast trosglwyddo di pasio, nhw gyd yn gwybod bod nhw'n saff eto, a bod nhw jyst angen profi hynna'n eto. Achos dwi'n sidro os oedd nhw bron yn emotionally blinedig. Chi'n gwybod beth dwi'n meddwl? Fatha dwi yn nyrs iechyd meddwl na fi di hynna, ond oedden nhw'n jyst edrych yn physically di blino, oedden nhw i weld ddim nhw i hunan, chwod, yn ei camgymeriadau, felly. So dwi'n gobeithio bod hyn yn mynd i fod yn sioc i nhw, a bod nhw'n mynd i allu bod yn iawn, ond eto, llai'n bod yn hyderus, Delyn. Mae gennau iawn cael y sioc na, enedig efo Notts County wrth wedyn, dwi ddim isio i ni fod yn wael adra hefyd. Sori, dwi fatha chdi, dwi flafer mor positif a dwi'n cael traffaith bod. Ie, dwi'n meddwl mae yna elfen o must-win am Dysadwn rwan, achos mwy o sydyn sy'n mynd 4 heb ennill, a mae'r peth yn jyst cael momentum i hun wedyn. Mae o'n mynd yn dip go iawn, dydy. So, ie, dwi bach yn bryderus. Gobeithio fydd Hayden a Tynnu Clip wedi cael gêm bach yn well. Falle fydd cyfle i Mari at dechrau. Neu hyn oedd Steve Fletcher yn ôl, yn siŵr beth i hanes o. Ond ie, croesi bob dim ar gyfer Dysadwn, dwi. Arwel, wyt ti'n gallu codi'n calon yn ni? Ydy'r sioc yn mynd i greu sparc sydd ar goll, a ydy mynd i fod yn drydanol ar y cae ras Dysadwn? Wel, fydd hi'n drydanol ar y cae ras. Un peth arall yn mynd i adio. Da ni wedi methu curo Bradford ddwywaith yn barod. Tymor am yn do 2 gêm gyfartal. Maen nhw'n gwybod sydd wedi amddiffyn yn erbyn ni. Felly di ddim yn mynd i fod yn un o'r gemau cyfforddus neu'n anffodus. Ond dwi'n meddwl rhaid i ni fynd efo'r siege mentality ne pen wrsos yma. Da ni adre, fydd hi'n llawn. A fydd na lot o chwaraewr eisiau profi pwynt hefyd, dwi'n meddwl. Mae yna rhyw gysgod am 2 colled o'r bron a nes i ddeud hynny os ydw i, ond na, dwi'n meddwl fydd na dan a fydd na wyrgylch a dwi'n obeithiol. Da iawn, o le yma dwi'n obeithiol. Dwi'n meddwl, da ni, achos mae, wel, efo'r yn dweud, mae o must-win, mae rhaid i'r tîm dynnu at ei gilydd yn does, mae rhaid i nhw edrych ar ei hunain a fel tîm, a'r tîm rheoli, mae rhaid i nhw feddwl pam dydy'r... A to, y broblem arall sydd gen ni ydy, mae Elliot Lee yn chwaraewr mor greadigol, ond achos fod tîmau yn rhoi y pwysau ar ni, mae o'n chwarae i holl bêl-droed yn yr hanner anghywir ar y funud, dydy, felly unau'n mynd i orfod newid siap y tîm, neu ti'n mynd i orfod sicrhau fod ni'n gallu chwarae pêl-droed yn bellach i fyny, ond mae hynny'n golygu pasio'r bêl trwy'r canol cae, dydy, a da ni ddim wedi bod yn gwneud o'n yr wythnos y diwethaf, felly mae rhaid ail addasu a ail ddechrau. Ond dwi'n ffyddiog, mae gen i'r chwaraewyr i wneud ond oes, so mae jyst eisiau gwneud hynny. A wedyn nos Fawrth, da ni'n teithio i Sutton, sydd yn un o'r tîmau tua gwaelod y Gyngrair. Dwi ofn gofyn, ond ydych chi fel fod ni'n mynd i gael buddugoliaeth o'n i cartre nos Fawrth? Lowri. O, paid a dod i fi. Dwi'n neud pawb yn drist. Wel, mae Wrecsam jyst yn ofnadwy weithiau yn erbyn y tîmau ydych chi'n disgwyl i ni fod yn dda yn erbyn, dydy. Mae wedi bod erioed, da ni weithiau yn gallu curo rei, da ni'n disgwyl curo, a wedyn... Ia, ddim yn disgwyl i rei fod mor anodd o gydyn nhw. O gyd yn dibynnu sy'n mynd i Sadwn, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl mae gyd yn dibynnu be fydd y momentum, be fydd di digwydd. Gynna i ofn dweud, paid a dod i fi gyntaf, achos dwi ddim digon positif ar hyn o bryd. Da chi wedi dweud fi dim o well ar gyfer Sadwn yma, felly gobeithio fydda ni di gallu gwneud yn dda di Sadwn, a wedi bod momentum yn cario ni wedyn, da. Mae nhw'n dîm cry corfforol. Nathon ni ddim, nathon ni giro nhw adre, ond dim ond just. Wedyn, eto, mae nhw wedi gwerthu allan, dwi'n meddwl, mae nhw wedi cael fans i lanhau y cae neu rhywbeth cyn i Wrecsam ddod, bod i gêm mor fawr iddyn nhw, felly mae hynny'n broblem arall, dwi'n meddwl, da ni'n gwynebu wrth fynd i ffwrdd. Gêm fwy ar tymor ydi o i lot o'r tîm yma. A wedyn, dwi'n positif gwaith. Sorry, Arwel, positif, please. Wel, un peth na i ddweud, os da ni'n methu cael 4 pwynt yn yr
2 gêm nesaf. Dwi'n meddwl mae'r blip yn troi yn bach o broblem, dwi'n meddwl. A mae'r ofnau yna am Parky a'r system a lle mae'r chwaraewr yn ei pennau, mae'n mynd i droi yn rhywbeth sy'n mynd i boeni pobl fwy. Felly, mae gennau ffydd yn gallu'r chwaraewyr yn bendant. Felly, na, mae rai bod yn ffyddiog. Neu mae nos Fawrth yn mynd i fod yn boenus iawn os nad ni'n cael o leia 4 pwynt, dwi'n meddwl. A dylen ni gael 4 pwynt. Dylen ni gael 4 pwynt. Da iawn, Wel, Arwen. Diolch Arwel. Dwi wedi deud yn y gorffennol, mae'n bwysig iawn bod y blip ddim yn troi'n blob. A dyma ydy'r wythnos i newid pethau. Achos, fel da chi dweud, os na da ni'n neud, mae'n lot o gemau anodd yn dod i fyny yn y mis yma'n does, yn wedig os da ni'n gallu chwarae oddi cartre. Ond, os gawn ni 4 pwynt, byddwn ni dal mewn safle da yn y gyngrair a yn dechrau gweld pethau'n dod at ei gilydd. Ond hefyd, da ni wedi deud y gair momentum cwpl o weithiau barod yn do, a beth sydd gennym ni hefyd ydy 2 gêm yr wythnos am y 3-4 wythnos nesaf. Felly mae'n anodd iawn newid momentum, felly mae rhaid i ni trio i greu ar dechrau yr hediad yma. Ond dwi'n meddwl bod Bradford yn 2 gêm dda i wneud. A mae yna lot o gystadleuaeth yn does rwan. Mae gennym ni chwaraewyr yn ôl yn y garfan, felly mae'n bwysig bod ni'n dewis y tîm gorau a yn chwarae efo arddeliad. A dwi'n meddwl rhwng pawb, yn trafod efo'i gilydd, os mae'n lot o brofiad, lot o chwaraewyr da yna. A hefyd, mae'n lot o brofiad yn y tîm rheoli. Mae pawb yn gorau sylwi dydy'r ffordd ar ei chwarae ar y funud ddim yn ddigon da. A felly dwi, am unwaith fi, fydd yn happy clapper wythnos yma, dwi'n meddwl. A dwi'n gobeithio am 2 gêm dda, a hefyd gobeithio gweld y Bale yn mynd i mewn i'r gôl.